Kua patua anō te upoko o Tū Te Rangi-ā-Niwaniwa i te hingatanga o te tuarua o ngā rangatira Māori i te wiki kotahi. Ko Tama Huata o Ngāti Kahungunu tērā kua whai atu rā i a Apirana Mahuika o Ngāti Porou ki te tatau o te pō. I mate a Huata i te ata nei, ko tōna whānau e karapoti ana i a ia. He toa a Huata i roto i ngā mahi kapa haka, ā, hei tā ētahi nāna i ora ai te whakataetae Te Matatini. Kei a Orini Tipene-Leach te pūrongo mō āna mahi nui Nōna e ora ana. Ko te tīma toa. Ko Tama Huata te tangata i whakahou i te Matatini e mōhio nei tātou i te rā nei. Ko te mata o te Matatini tēnei kua riro ki te pō. Ko te whakaute tērā i a Huata i ora ai te ahurei nui rawa i te ao Māori mai i te tau 2002, ā mohoa nei. Nāna i whakakaporeihana kia noho rangatira ariki te nā whakahaere o Te Matatini, ā, nāna i kimi i te ingoa hou e mōhio nei tātou ko Te Matatini. Waihoki he tama tūturu nō Ngāti Kahungunu. Nāna te kamupene kanikani o Kahurangi i whakaara. Nāna hoki te ahurei tuatahi o Takitimu waka i kōkiri i te tau 2009. I whai a Huata i te ara tito, waiata hoki. Ā, mei kore ko ia kua kore te kaupapa whakanui i ngā waiata Māori o te ao. Ko Tama tētahi o ngā kaihaka e pupuri ana i ngā taonga tuku iho a ōna tīpuna, kāore hā tōna pāpā i a Wi Te Tau me tōna tipuna a Paraire Tōmoana. Nō te ata tonu nei kapohia ake ai a Huata e te ringa kaha o Aituā, he karere ohorere i whāriki ki te ātea e takoto mai ana te rangatira o Ngāti Porou. Anā kua whai atu a Tamahuata i a koe. Kātahi anō ka rongo, anei, i runga i te papa o te rāhui, ko te upoko ariki o Ngāti Porou, ko te pāpā nei, ko Āpirana. E 64 tau te pakeke o Huata ka mate nei. Kai tōna kāinga ake i Ahuriri ia e tīraha ana ki waenga i tōna whānau e noho pani nei. Ā, ki tērā o ngā tuākana i a Tama, haere, haere ki te pūtahitanga o Rehua, ā, ki te huinga o te kahurangi, ki reira oti atu ai. Ā, e te rangatira, e Tama, ā, te kahurangi, ā, haere atu rā ki ō mātua tīpuna, ā, i te pō uriuri i a Hinenui-i-te-pō, haere, haere, haere atu rā. Orini Tipene Leach, Te Karere.